Tēnei waiata, he waiata poroporoaki. He waiata, e tika ana kia waiatangia i te wā i haere ai ngā tama tāne ki rāwāhi. He tika tonu kia waiatangia i ngā huihui. He tika tonu kia waiatangia e ngā tamariki kura. Ko te kaupapa he poroporoaki. Hei konei rā, e haere ana ahau. Koi koroingo. Tēnā te wā ka hoki mai anō. Ahakoa taupatupatu ngā whakaaro, Ko te ngākau, ka waihongia tēnei kaupapa, maharatia, maharatia hei taonga. Hei konei rā. Toru, wha. Hei konei rā, e haere ana au, e koro ingoa rā, tēnā te wā, ka hoki mai. Tūpatupatu nō ngā whakaaro e te tau. Nā te aroha e, nā te aroha e. Mahara, mahara, mahara haratia hei taonga e. Pupuri, pupuri, pupuri ki a rā e hine. Mahara, mahara, mahara harakia he taonga e. Pupuri.